Le toubib et l'expérimenté. J'aime chanter les textes narratifs. J'ai écouté cette chanson du temps où les Meddeh, espèces de troubadours, peuplaient les terrains vagues de Borj Bararaj. Bien sûr, pour ne pas dire que l'accès à leurs concerts était gratuit, il n'y avait ni ticket ni entrée. Les auditeurs formaient un cercle autour des artistes, munis de la flûte et du bendir, une percussion très pratique. Live in direct from BBA. À la fin de chaque récital, quelques spectateurs, généralement des adultes, jetaient quelques pièces de monnaie dans le bendir que tendait le chanteur. Évidemment, ce n'était pas de l'aumône, mais une manière facultative d'aider ces artistes qui égayaient nos maussades journées. C'était le temps où j'usais mon pantalon sur les bancs du collège. Un jour, pendant que le soleil illuminait une journée de janvier, j'eus l'ingénieuse idée de pratiquer l'école buissonnière afin d'assister au concert de ces illustres artistes. Muni d'un bendir et cette fois-ci d'un violon, le chanteur raconta d'abord une fable authentiquement algérienne. Un jour, le lion tomba malade. Il appela tous les animaux pour le soigner. Le chacal se présenta comme médecin et ausculta le roi des animaux. Il lui prescrit le sang du renard comme médicament et fit l'éloge du remède. Où est le renard ? Figurant dans la liste des absents, on chargea 2 aigles pour le ramener. Ils le capturèrent dans la forêt et fut ramené muni militari. Le chacal, si obéissant au lion, fut ravi de présenter poliment au renard la maladie du roi et lui insinua de donner son sang pour le monarque. Le renard si rusé acquiesça généreusement et suggéra au lion de lui incorporer la cervelle du loup afin de guérir le plus tôt possible. On blessa le renard et on tua le chacal. Ainsi est sorti le fameux dicton demande l'avis d'un expérimenté plutôt que celle d'un toubib. La derja, ma langue maternelle, et la guitare se sont donné rendez-vous dans cette chanson. Ainsi, le dergui a vu le jour en 1992. Rien ne vaut un rythme chewi pour ce lyrique. Le lion, le chacal et le renard. Trop de leçons à apprendre sans comprendre. Je me suis taillé, j'ai fait l'école buissonnière. Mon ami le cancre m'a dit, et si on allait au souk ? Il y a la flûte, les percussions et les fables. Advienne que pourra. Quelle belle journée que ce soleil de janvier, quel joli son que celui du bendir. Soudain la voix du troubadour entama le récit. Ô toi qui aimes savoir, écoute mon histoire. Celui qui me l'a narré n'a jamais mis les pieds dans une école. Un jour, le lion tomba malade et seuls quelques animaux se sont inquiétés de la santé du roi. Le chacal prit la parole. « Hey, hey, ne sommes-nous pas les amis du roi ? Je suis médecin et mes cheveux ont blanchi dans la quête du savoir. Je sors de l'université de Paris et je soigne toutes sortes de crises. » Le lion se mit à gémir. « Aïe mon ventre, aïe mes jambes. J'ignore si c'est dû à ma boulimie ou à l'excès de repos. Les Arabes m'envient, ils m'ont collé l'étiquette de dormeur et de gourmand, alors que le bon Dieu m'a doté du pouvoir. » Le chacal chaussa ses lunettes et se prit pour Hippocrate. « Ton cœur est fatigué, il y a trop de doléances. Seul le renard pourrait nous être utile. Son sang ressuscite le comateux. » Le lion se leva et rugit. Mais où est donc passé le renard ? 2 aigles s'envolèrent sitôt, on dirait des hélicos américains. Ils le ramenèrent les pattes liées. Il chassait dans la forêt. Monsieur le chacal fit un clin d'œil au roi et dit au renard : « Sa Majesté le roi est malade et moi j'ai accompli mon devoir. À ton tour de donner ton sang à notre Majesté le lion. » Le chacal tendit la patte. « Tout l'honneur est pour moi. Si le chacal est un docteur, moi je suis pharmacien.
Tu as raison, mon sang est un médicament. Mais si tu le veux plus efficace, ajoute-lui la cervelle du chacal. N'ajoute-t-on pas le citron à l'huile d'olive? On blessa le renard pour en tirer du sang et on brisa le crâne du chacal pour la cervelle. Il ne faut pas jouer au médecin quand on ne l'est pas. Consulte plutôt un expérimenté qu'un docteur. Les ancêtres ont tout dit, leurs dictons sont intemporels. Médite la fable, ô ma tête.